De Gorredijksterweg in Jubbega is een provinciale weg waar auto's 60 km per uur mogen rijden, maar aan de weg is ook de meester J.B. Kanschool gevestigd. Om ervoor te zorgen dat automobilisten hun snelheid minderen, bedacht de school een creatieve oplossing. Sa't jim sjogge hawwe we hjir prachtige tekeningen stean fan bern. Dy binne makke mei Marcel Prins fan Kunstatelier Alles Kan. Dat hawwe we tegearre mei de bern dien. En we hawwe it wurd skoalle op 'e dyk set en hannen op de dyk yn in read flak fan it stopteken. De auto's ride hjir gewoan te hurd. It is in provinsjale dyk, 60 kilometer, mar it koe net nei beneden. Der koenen ek gjin ferkearsljochten. En toen hawwe we sein fan no, dan moatte we op in ludike wize ús skoalle kenber meitsje. En we hawwe de bern der hiel bot yn belutsen. Se hawwe allegear tekeningen makke, dus de ferbeukers oant en mei groep 8. Dêr hawwe we in sjuery fan hân. Der binne dizze 32 tekeningen útkaam en dy binne no as keunstwurk feriuwigd oan de kant fan de dyk. En dat hawwe we op in hiele moaie manier iepene tegearre mei in steatelid fan de provinsje. En it is eigentlik hiel flat fan oan de kant, mar der hat iderien wat yn betsjut. Dus we hawwe net allinnich skoalle, mar ek pleatslik belang en VVN, dus alle partijen binne deryn belutsen.